АллахӀа ялсаман чохь дерриг адамийн да, нана а лоруш долу Адам, Хьава, цу шинга дина долу омра, цигахь нисъелла йолу гӀалаталло юьйцуш, АллахӀа бохура, цу шинга ялсаман чохь шаьш шайна луъург даа а даа, марзо а эца, хӀокху цхьана диттан герга ма гӀерта. ХӀокху цхьана дитта тӀера стом ма баа аьлла, Дала дина долу омра АллахӀа цу шинне дихкинарг дара иза. Къуръано дуьйцу вайна хилларг хӀун ду. ШайтӀано Ӏеха а дина, Делан цӀарца чӀагӀо а еш, цу шинна и хаза дина, цу тӀера стом баийтарца Далла Ӏеса хилар дуьйжира цу шинга. АллахӀа ма баа аьлла болу стом цу шинне баийтарца, аьтта и Ӏасалла юьйжира цу шинга. Амма хӀун хилира и Ӏасалла цаьршингара йожарца, цу шинне тӀехь я цу шинна хьоллехь дӀакхаьчна болу бекхам хӀун бара? Цу шинне дегӀан Ӏовраташ гучудевлира. Аьтта дукха сиха доьхна хьаьвзина, аьтта ялсаман чуьра диттах цхьа гӀаш тӀехьаьрчо хӀоьттира и шиъ. Иштта дӀа дийцар вайн массарна а девзаш ду. Амма вайна цу юкъара билгалдан лууш дерг хӀун дара? И дино дӀакъовла аьлла, омра дина долу дегӀа тӀера барам, и стеган агӀо хуьлийла, и зудчун агӀо хуьлийла, и цо дӀа ца къовлара, иза Делера таӀзар ду цу адаман. Вуьшта аьлча, наказание олу цунах, АллахӀа цу адаман еш наказание ю иза. И цо дӀа ца къовлар. Иштанехь дац иза. АллахӀа шена тӀедиллина долу хьиджаб зудчо лела ца дар, я лелочо шен хила ма-деззара ца леладар, иза иштанехь дац. Цуьнан лаамца я цуьнан муха эр ду, цхьа шех доьзна дац, цуьнан къинойх доьзна ду. Цуьнгара дуьйлуш лаьтташ долу, я цо тоба даза даьлла цуьнгара долу цхьа къа бахьана долуша цуьнга дохалуш дац и тӀе. Цундела хийланна а вайна хезна хир ду-кх зударшна юкъахь цара олуш, чӀогӀа лаам лаьа хьуна шена и тӀедоха олий. А хӀун ду сецош дерг тӀаккха? Хийла зударшна юкъахь хуьлуш дерг ду-кх, баккхийчарна юкъахь цхьаьна, чӀогӀа лаьа шена и тӀедоха, чӀогӀа деза шена и хьиджаб олий. А хӀунда ца дохуьйту тӀе? Цкъа духа-м духур ду хьуна ша, духур дац. Цкъа а духур дац. И хьоьга ца дохуьйтуш долу къа хьоьгара дӀадаьлча а бен, я цунах ахь тоба дича а бен, цкъа а духур дац ахь и тӀе. Бахьана и цхьаъ ду цуьнан, кхидӀа а дац. И цуьнан къа бахьана долуша, и зуда хуьлийла, и стаг хуьлийла, башхалла яц. Цуьнан дегӀа тӀера дӀакъовла езаш йолу меттиг и дӀакъовлуш йоцуш, цуьнах ледарлонца лелаш и адам далахьа, иза хаа ду хьуна, Дала цунна тӀетесна Ӏазап дуй. Вуьшта аьлча, Делера таӀзар дуй цуьнан иза. Цуьнгара цхьа къа бахьана долуш. ХӀинца хаддаза цуьнгахь лаьтташ долу къа хуьлийла иза, я хьалха дина, цо тоба даза лаьтташ къа хуьлийла цуьнах. Иштта далахь, вуьшта далахь башхалла яц, амма билггала къано сецош ду иза. Цу адамера къа даьлча, цу къан Дала деш долчу таӀзарах цхьаъ ду, цу адамийн дегӀа тӀера дӀакъовла дезаш йолу меттига и цуьнга дӀа ца къовлийтар, и цуьнга дӀаястар. Стагана, зудчунна цхьатерра догӀуш ду иза юха. Хийла нисло-кх божарий ламазехь, рукуӀе, сужуде ваха йиш йоцуш, букъ гучубуьйлуш. Гучубуьйлуш бац иза. Хьан къинош ву бохуш бу иза. Хьан къино и дӀакъовла езаш йолу и хьан меттига дӀакъовлуьйтуш яц хьоьга. Цхьа къа ду хьоьгахь. Цу къино гучудохуш ю хьан и Ӏаврат. И хьан дегӀа тӀера дӀакъовла езаш йолу, хьуна тӀедиллина йолу меттига, и хьан цу къино гучуйохуш ю хьан. Хьайн ма хуьллу сецо гӀерта хьо, и тӀера коч доьхкий чу йоьллина а, хӀуъа дина а, хьох доьзна дац иза. Хьайна лаахь, гӀода юкъе зӀаьнаш а хьерчае, хьан юха а гучуер ю иза. ХӀинца ца ялахь, шолгӀа ламазехь ер ю. Хьан цхьана къинах доьзна ду иза. Цундела зударшна агӀор алсамо а догӀуш долу, шен дагахь кечлуш, зудчо и шен духар тӀе ца духуш йолу зуда, и цуьнан кечъялар дац. До цхьа божал чохь, хьо дуьххьара божал чу ма ваханехь, оха хьожа йогӀу хьуна цу чохь Ӏа ца луш. Амма цхьана кӀирнах хьо цу чу лелахьа, хьуна цу чохь хьожа кхетар яц. Иза ду. Зударша шайн духар тӀе ца духар, АллахӀа шайна тӀедиллина долу, шайн фарз дина долу, шайна дӀакъовла билгалъяьккхина йолу дегӀан меженаш цара дӀа ца къовлар, иза кечъялар дац. Иза мелхо кечъелчигара иза эрчаяккхар ду. ШайтӀано деш ду и хаза, цуьнан ша гуттар а кечъелла дӀахӀоьттича. Массо а охьахецна, меженаш гучуяьхна ша дӀахӀоьттича, цуьнан хаза хетар, шайтӀано хаза деш ду иза. Иштта божаршна а ду иза хьал. Цу тайпа йолу зуда араяьлча, арахь новкъахь и йоьдучу хенахь, и хаза ялар шайтӀано хаза еш ю иза. Пайхамаран хьадисехь ма-аллара, зуда ара ма яьллехьа, استشرف لها الشيطان, шайтӀа ара оьккху. ХӀинца массарна а и гайта гӀерташ, массарна а цуьнан агӀо хьажийта гӀерташ, шайтӀа хуьлу цигахь болх беш ма хуьлу. Цундела и ара а ялале цхьаьна кечйо цу шайтӀано, цуьнга ӀатӀар тохуьйтуш, цуьнга гӀовгӀа йийр йолу мача йохуьйтуш, иштта кхидӀа. Цундела зударшна моьттуш долу, и духар ца лелош болу зударшна моьттуш долу, я лелош болу цхьаболчарна шайн Дала тӀедиллина хиларна лелош, делахь шен ерриге хазалла къайла а яьккхина ша лелаш ю моттара, и чӀогӀа харц кхетам бу. Кечъялар, и духар дӀадаккхар я меженаш Ӏоьхуш лелар, иза кечъялар дац. Юха иза мелхо кечъелчигара эрчаяккхар ду. Иза мелхо цуьнан Делера таӀзар ду. Иза мелхо цуьнан къа бахьана долуша Дала гучуяьхна ю цуьнан и меженаш. Цуьнан бекхаман, цул тӀаьхьа араяьлча, цуьнан тӀе мел хьожур волу боьрша стеган цӀарах цуьнан тӀе къа дӀа а яздеш. Ойла йой, зуда шена тӀедиллина долу духар ца йоцуш, и цкъа араяьлча, хьажахь, цкъа мукъана а, муьлхха а зуда, масса боьрша стаг дуьхьал кхета шена новкъахь. Хуьлийла уьш бӀаьрг боьхна кхуьнан тӀехьоьжуш, я кхуьнца бала бацахь а, кхуьнан тӀехь бовлучу хенахь, цу новкъахьара хилча гуш ю-кх иза. Масса боьрша стагана ша го дагардехьа цо. Цхьана йоккхачу туькан чу йодахь, базар йодахь, хӀетте а масса боьрша стагана го иза. Цхьа бӀаьий, цхьа бӀаь гина мича Ӏийр ву? Масийтта бӀаь лаххара барам боьрша стагана го и зуда. ХӀинца хаьий хьуна цу зудчунна тӀе дӀаяздеш дерг, цу хӀора боьрша стага латийна долу къа оцу зудчунна тӀе дӀаяздеш ду. Ахь ойла йой, цуьнан къинойн мохь тӀаккха мел базбала беза. Марханаш кхобур ду цо, ламазаш дийр ду цо, амма цкъа ара ма яьлла, чу ма еънехь, и дерриге ламаз, марха цхьана бердах догӀуьйтуш, Уьш цу юкъахь къаьстар доцуш къинош, къинойн тӀоьрмигаш хьалагулдо цо. Цу ламаз-мархи цу юкъахь къаьстича а хир дац, цо хьалагулдеш долу, цкъа ара а яьлла и чу еъча цо хьалагулдеш долу къинойн тӀоьрмигаш юкъахь. Къаьсташ хир дац цу ламаз-мархи, хала деш долу, ца яьлча денна деш долу. Цундела, иза Дала шена тӀедиллина долу дохар доцуш зуда араялар, я и дохар хила ма-деза агӀор доцуш и араялар, иза кӀезиг хӀума дац. Къинойн агӀор цуьнан аьлча, и вай ма-дийццара доккха ду, вуьшта агӀор аьлча, и чӀогӀа холчу хӀитта езаш, Делера таӀзар ду цунна тӀехь лаьтташ. ХӀинца вай цкъа тохара а дийцира, Дала адам зер диканца а зоь, вонца а зоь аьлла. И вонца хьо зер, вуьшта аьлча, баланца хьо зер, и уггар атта долу зер дара. Дийцира вай цунах. Амма хӀара санна долчу зерах и ша кхета а ца кхета. Ша гуттар а кечъелла араяьллачу зудчунна ша зуьйш юй и кхета а ца кхета. Шена тӀехь лаьтташ Делера таӀзар дуй, Делера Ӏазап дуй шена тӀехь лаьтташ, и кхета а ца кхета. Шен дагахь гуттар а кечъелла араяьлла лелаш ю иза. Цхьаболу кегийчеран зудаберийн ойланаш хуьлу, маре яхчахьана туьлур ду ша. Цу кепара къинойн мохь гулбина, ахь деш долчу загӀалонах, цул тӀаьхьа цхьа ирсе хьайн хӀусам, хьуна муьтӀахь доьзал, хьуна хьан хьакъ лардеш, хьан хьакъ девзаш хӀусамда нисваларе са а туьйсу ахь цул тӀаьхьа. Сатийса меттиг болуш-м ца туьйсу. Хьайн лахь тийсам туьйсур ду ахь, хьайн луучуьнга а са. Амма и тийса меттиг болуш, и ахь тийсача хьуна цунах бала пайда болуш-м ца туьйсу ахь и са. Цундела иза чӀогӀа лардан дезаш долу меттиг бара, зударш хьокъехь къаьсттина, божаршна шайн агӀор догӀуш. Башхалла яц, хьо латарах ловш хуьлийла хьо, я цхьана лийча вахана хуьлийла хьо, накъосташца хуьлийла хьо, башхалла яц. Хьуна АллахӀа къайладаккха дӀакъевлина долу хьан дегӀа тӀера меттиг, и хьан гучуяккха йиш яц, хьан мел уллера накъосташна хьалха. Иштта зударшна юкъахь а ду. Ша санна йолу зудчунна хьалха, цуьнан цхьа дукха хьолахь чохь, шен дена а, вешина а хьалха гучуйолуш йолу меженаш бен, кхин сов ша санна йолу зудчунна хьалха гучуяккха йиш яц цуьнан. А тахана зударий и шен чохь дена, нанна а хьалха гучуяккха йиш йоцучу меженаш цхьаьна арахь, хийрачу нахана цхьаьна Ӏора а яхна лела. Мел боккха къинойн мохь, мел доккха таӀзар, Делера Ӏазап ду царна тӀехь лаьтташ дерг, шайна тӀехь доллург а ца хууш. ТӀаккха цул тӀаьхьа жин чу даьлла олий, цхьаъ ара йолу, ва хӀусамехь беркат дац олий, кхин ара йолу, доьзал муьтӀахь бац олий, важа орцах йолу, иштта дӀадехха дуккха. А мича дера? Мичара хиларе сатийсар ахь? Муьлха бахьанаца? Ас хӀара ма дара лардеш, суна хӀара хӀунда ду ала дийца хӀун ду хьан? Иштта ду хьал. Иза и цу тайпа дерг, цундела Делера таӀзар ду иза. Ткъа и зуда дӀакъовлар, селхана а, томара а вай дуьйцучунна тӀедоьгӀча, и цу зудчун сий дара ислам дино дина. Делахь керста наха цу ислам динна дуьхьал болх беш болу. Вай ши-кхо де хьалха ма-дийццара, цу зудчун ислам дино дина долу сий ца довзийта, цу тӀехь миллиардаш духкуш Ӏаш болу тахана а цхьаьна, цу керста наха и кхетам цу зудчун кхетарна кхоьруш. Цара дукха чӀогӀа болх бу цу дохар гонаха цу зудчун тӀехь беш берг. ХӀунда аьлча хаьа царна дукха дика, хьекъал долчу муьлххачунна а хаьа, умматехь къонахий кхиош берг зуда юй. Муьлхха а къонах, дин агӀор Ӏилманца хуьлийла иза, гӀазот агӀор тӀемаца хуьлийла иза, башхалла яц. ХӀокху умматехь муьлхха а къонах, цхьа тарихехь вевзаш волу къонах ахь схьалацахь, Хьажа а ца оьшу хьуна и хьакхиийна. Хетта а ца оьшу хьуна. Цуьнах дерг деша гӀерта а ца оьшу хьуна. Хаа ду хьуна билггал цу тӀехьа лаьтташ зуда юй. Зудчо и кхиийна вуй, стаг кхиийна вац. Стаге ма-дарра аьлча кхиа а ца вало. Стаге а шен хӀусамнанна гӀо дало. Цунна гӀо дало и доьзалхо кхиаварехь. Амма кхиа зудчуьнга бен къонах воллуш а вац. Ӏилманца верг я гӀазотаца верг башхалла яц. Зудчуьнга бен и воллуш вац. Иштта и хилла ваьлла волу къонах цхьаьна галваккхалуш ерг а юха а зуда а бен яц. Цундела хаьа царна, цу керстанахана, шаьш цу зударшна тӀехь Ӏуналла дичхьана, церан кхетамаш галбаьхчхьана, уьш динах долчунна шаьш тӀе ца кхиийчхьана, кхидӀа долчунна цхьа а пусар шайн даций хаьа царна. Цхьанна хӀуманна шаьш кхин пусар дан дезаш хӀума даций, дерриге шайн куьйга кӀелахь дуй кхидӀа хаьа царна. Цундела цара стаг галваккха гӀерташ эппаза ца духку. Зуда галъяккха миллиардаш духку. Цхьа зуда галъяьккхича, цу тӀехьа 1000 стаг вуй галволуш хаьа царна. 1000 стаг галваьлча, цу тӀехьа цхьанна зудчун пусар да, цхьанна зудчо цунна деш даций хаьа царна. 1000 стаге зуда галъяккхар аьлча, иза генара ду, амма цхьана зудчуьнга 1000 стаг цхьана сахьтехь воккхур ву цо гал. Цхьа сахьт хан тоьар ю цунна. Дукха ду цхьа сахьт. Цундела церан ерриге терго цу зударшна тӀехь ю. Жуьгтийн гӀехь шераш хьалха хилла болчу цхьана гуламехь, цу жуьгтийн министро дина долу къамел ду кху маьӀне. ХӀун дан деза вай кху бусулба нахана, цу Палестинана, цу Къудс-маьждигна? ХӀара цхьа йист яккха ма ца ло вайга хӀокхул герз, ницкъ дерриге доллушехь, бохуш, цунах дагабуьйлуш, вовшахкхетта болу лакхара министраш, депутаташ вовшахкхеттачехь, церан цхьа министро дина долу къамел ду. Массаьрга ладоьгӀуш Ӏин тӀаьххьара шега дош кхаьчча, Мухьаммад умматехь цхьана эшар локхуш йолчу зудчой, цхьана къаркъан каддой 1000 бомбано ца дийриг до шуна. И Мухьаммад уммат дӀа бердах дахийтийша, а зударшций, корта бахош йолчу хӀуманций бердах дахийтийша и Мухьаммад уммат аьлла. Цхьаллиг цхьа бомба царна оьшуш яц кхос. Цхьа патарм царна агӀор берзо оьшуш дац. Зударшций, къаркъанций, вуьшта аьлча, корта бахош йолу муьлхха хӀуманций бердах бахийтийша уьш аьлла. Ахь кхетий хьо тахана тӀаккха? Дуьненна тӀехь эр ду-кх вай, лелаш долу хьал муха ду цундела. Дуьненна тӀехь лелаш долу хьал, дерриге а терго и зуда галъяккха цхьана агӀор. Вукху агӀор, берриге кегийчу нахана тӀехь муьлххачу агӀор, муьлххачу агӀор беш болх беш, корта бахош йолчу хӀуманна тӀе и кегийрхой ховшош. Тахана ур-атталла до психологи олий, психик, мила ву, цу тӀе воьду олий, тӀеваханарг цхьана, уьш дукха хьолахь белхалой бу цхьана нехан. Царна цхьа масех ву тӀеваханарг, молханаш тӀе хууш ву. Цуьнан долу цхьа успокаивающий, хӀунехь дина ший бохуш, цхьа шайн цӀераш йолуш, аса молханаш тӀе хаош ву. Цул тӀаьхьа ша аса наркотик тӀе муха воьду ца хууш. И корта бахош долу хӀума, и зударий агӀор, зударий галбахар, эшарца, вуьшта, и дерриге цундела шайн Ӏалашо йолуш керстанах беш болу болх бу. Цундела и зуда дӀа ца къовлаялийта, цара массо а агӀор шайн болх бан безаш хуьлу. ТӀаккха дӀа къовлаяларг-м ца юьту цара ур-атталла. ХӀара-м карара елий тхан аьлла, цара дог а ца дуьллу цунах. И дӀа къовлаеллачунна юхкел мода юкъайоккху. Цхьа кино гойтий, цхьа жади юкъайоккхий, цуьнан и дохар муха доха деза гойтуш. ХӀокху цхьана лег гучудоккхий, догахь цхьана мас гучуйоккхий, догахь цхьана и коч йо, яц йой, вукху хьана цхьана и тӀелата йой, гатта йой, вукху хьана чекх са гуш хуьлуьйтий, вукху хьана куча чухула хечи йо мигий олий хеттарш дӀадуьйлош. Атта хуьлу машен чу хууш, хьала хууш. Иштта дӀадеха. И шайн карара елла аьлла хетачерг а цхьанна, хӀума дац дукхах беш. Дукхах беш, вайн ма беза ма бай аьлла, БидӀа ца буьту цара. ХӀунда аьлча уьш дика кхета, и шайн карара яьлла аьлла хеташ йолу цхьана зудчо цхьа къонах кхиа вой, валлахӀи, кху латта букъ тӀехь шайн ког бина меттиг шайна баций, дукха дика кхета уьш. Цхьа зуда юй, а цхьана зудчух кхоьру уьш миллион стагах чул а чӀогӀа. Миллион стагах ца кхоьру керста тахана, цхьана зудчух санна чӀогӀа. Миллион стаг уьш динехь нислохь, уггар чӀогӀа цара дийр дерг, хьайн луъург алахь, хьайн луъучу ойланца царна дустахь, уггар чӀогӀа цара дийр дерг и ду алий. Амма цхьа зуда нислой, цу цхьана зудчо нийса кхио ма-веззара кхиийна волчу, хьекъалца, динаца, Ӏилманца, ийманца, кхетамца, гӀиллакхца кхиийна волчу цхьана къонахчо, цо хӀара дуьнен чуьра географи хуьйцур ю. Хийца иштта хийцина ю даиманна, даиманна Ӏилман агӀор хилларш, дин агӀор, гӀазот агӀор хилларш дӀахьажа хьо. Хьайн луъучун цӀе яккхий кху умматехь бевзаш болчу къонахий, хьайн луъучун цӀе яккхий. Иза хьан кхиийна ву хьажа со алий, хӀинца хьо чу ма ваххане хьажахь цуьнга. И хьан кхиийна ву? Хьуна карор ву хьуна иза зудчо кхиийна. Стаго кхиийнарг хьуна цхьа а вевзар вац хьо. Цхьанна цӀе яккхахь хьайна. ХӀара ву стаго кхиийнарг аьлла. Хьуна каравийр вац иштта. Зудчо кхиош ву. Цундела цу зудчо кхиор волчух кхоьру керста нах кхоьруш бу. И цуьнга ца кхиавайта, и балха йогӀуьйту, и гӀуллакхе йогӀуьйту, и ара йолуьйту, хьо бакъонаш цхьатерра хӀунда яц, зудчун хӀунда яц балха яла. Царна дерриге оьшуш дерг зудчо беш болу болх бац. Царна оьшуш дерг чохь шен доьзалхо кхио, и мукъа хир йоцуш, и араяккхар ду. ТӀаккха волавале, и цхьа нянька лоций, дӀавохуьйту и доьзалхо. ХӀинца цо къонах кхиор ву хьуна. Ахь мах белла, ахь лоцуш йолчу хьуна нянько къонах кхиор ву. Кхин кхетам бацахь, хьоьга дийца хӀума дац. Цундела и нана ю и къонах кхиош верг. Цуьнга и ца кхиавайта, и балха яхийтина, и гӀуллакхе яхийтина, и кехаташ тӀехь ялийтина, ва и туькана яхийтина, и базар яхийтина, и мичча яхийтина, и хӀуъа дина, и чуьра арайоккхуш ю. А зуда чохь 24 сахьтехь чохь, и къонах кхио, кху умматан, кху дуьненан къонах араваккха. ХӀара дуьне ма ду Ӏазапехь доллуш дерг. ХӀара дуьне ма ду Ӏазапехь доллуш дерг. ХӀокху вай замангара, амет, немцой цхьа Ӏилманчо деш долчу къамеле ладогӀийша. Инзаре хӀума ду-кх, боху цо, хӀокху замангахь, хӀоккхул цивилизаци йолуш, дехаш долчу кху дуьнен чохьа, тӀемаш, таӀзарш, Ӏазапаш, набахтиш, ва, хӀун дац кху дуьнен чохь? Харцонаш, зуламаш, вуьйш, воккхуш, Ӏуттуш, цӀий Ӏенош. Ва муха, массо а маьӀӀехь камераш йолуш, ва массо а пачхьалкхехь, массо а юьртахь цхьаьна Ӏедалш долуш, жимма хӀума даьлларг чу вулуш, набахти вулуш, оццул лаьш долушехь, хӀунда хӀара дерриге а Ӏуналла дан, куьйгалла дан цхьа къонах везаш ду дуьне? И вац. И хиларна кхоьруш дуьне а ду. Керстанех Ӏалам, и хиларна кхоьруш, и валарна кхоьруш. И цхьаъ валахьа, шаьш цуьнан куьйга буха даха дезар дуй хууш. Шайн киснаш, шайн кисана йогӀург соцур юй хууш. Цунах кхоьруш ду, цундела и кхиош верг, и къонах кхиош верг зуда йолун дела, и цу зудчун тӀехь ю церан ерриге терго, ерриге терго. Стагана тӀехь цхьаллиг цхьа хӀума дац. Зудчун тӀехь ю ерриге терго. И галъяккха, и йохо шен некъах. Муха, хӀун къонах кхиор ву цу зудчо? Шена тӀехь дохар ца лелалуш йолу. АллахӀа шен фарз дина тӀедиллина долу дохар ца лелалуш йолу. Муха, хӀун къонах кхиор ву цу зудчо? Эшаршка ладоьгӀуш, я эшарш лоькхуш лелаш йолу. Муха, хӀун къонах кхиор ву цу зудчо? Инстаграм чохь эфир яр, я цу чуьра сурташ доккхуш йоцуш йолу. Иштта дӀадеха хӀиттехьа и хеттарш. Кхиа лур вац цуьнга. Цуьнан ма-дарра аьлча, кхио хан яц. Иза чу дина сурт кечдан гӀерташ, цо онда болх ма бо дийно сарралц. Цхьа эзар сурт ма доккху цо, цу чу цхьа сурт дилла гӀерташ. И цхьаъ нис ца луш, и шен дезачу агӀор нис ца луш. Масса хьалоций хьалйогӀуьйтуш, юха охьа йогӀуьйтуш, и дӀасахьийзош, цӀоцкъамаш тӀе туйнаш хьоькхуш. Цо тӀаккха хӀун къонах кхиор ву? Цуьнан хан яц. Цуьнан цхьа сурт даккха гӀерташ дӀадоьду де. ТӀаккха аца юха кхана Ӏуьйранна сама яьлла, юха кечъелла. ШолгӀа де иштта тӀехь доьду, иштта дӀадоьдуш ду дахарш. Цундела къонах кхио везарх ша хӀокху умматехь доллург, сан къомехь доллург, пайхамар умматехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доллург. Кхуьнан хӀун дийр дара те, ас хӀун дакъа лоцур дара теша аьлла, цуьнан ойла ян хан яц. Ма-дарра аьлча, и ойла ян хан цуьнан юьтуш яц. Юьтуш яц цуьнан хан. Массо а агӀора болх бу цу зудчунна тӀехь. Иштта и цуьнан кхетам галбоккхуш, цуьнан дохарца а и галйоккхуш, цуьнан ойланца а и галйоккхуш, цуьнан хьежарца а и галйоккхуш, массо а агӀора и зуда галъяккха. Цундела цу зудчун хьокъехь, цу зудчун хьокъехь вайна юкъахь лелаш болу, къаьсттина вайнахехь лелаш болу кхетам а бу, цу керста нахера кхетам, бусалба динера кхетам бац. Зуда, зуда дӀаяккха, зуда йистхула яц, зуда ӀатӀа ю, зуда я яц бохуш болу вайнехан цхьа гуттар а чӀогӀа доьналлица шен дагахь хуьлуш болу кхетам буй, иза бусалба дин кхетам бац. И бусалба дин кхетам бац. Ӏумар-Хаттабел чӀогӀа къонах мила вара кху умматехь? Вайн пайхамар Абу-Бакар дӀаваьллачул тӀаьхьа цхьаллиг цхьаъ вацара. Амма Ӏумар-Хаттаба ша халиф волуш, ша вогӀучу новкъа шайтӀа а ца догӀуш, шайтӀа а шех уьдуш волу Ӏумар-Хаттаб. Ӏумар-Хаттаб халиф хуьлу аьлча, я Ӏумар-Хаттаб бусалба хуьлу аьлча, Макки чохь верриге керста а озалуш, верриге къайлаха лечкъина хӀижрат деш пайхамарна тӀе дӀавоьдучу хенахь, Ӏумар-Хаттаб хӀижрат дечу хенахь, шен герз-гӀод юкъе хьарчийна, КаӀбан гонаш дохуш, мохь бетташ араволуш, ша хӀижрат деш Мадинате Мухьаммадан тӀаьхьа дӀавоьдуш ву шуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀинца шен нана шена тӀаьхьа ялхо луург, хьан дуьхьал хӀотта со сацаве. Ца Ӏа вуй со сацаво бохуш. А цхьаллиг цхьаъ цара вохуьйтуш вацара. ХӀижрат деш дӀавоьдуш вуй хиъча, и къайлаха воьдуш верг шайна гучуваьлча, цуьнгара тӀехь киснахь меллиг хьа а йоккхий бен, цара вохуьйтуш вацара, чӀана а воккхий бен. Ӏумар-Хаттаба хьан волу хӀинца со сацаве? Суна дуьхьал вац хьан вуй кху Макки чохь бохуш, мохь бетташ. Кхин шен дуьхьал хӀотта стаг ца карийна, дӀавахара. Оцу кепара буьрса хилла волу, керста волчу хенахь, бусалба волчу хенахь, юха халиф волчу хенахь, Ӏумар-Хаттаба халиф хуьлу аьлча, нах кхералуш, муха и халиф воцучу хенахь цунах кхоьруш долу тхо, и халиф хилахь, цунах тхо лаг пха лоцур ма ду бохуш. Олу Ӏумар-Хаттаб, хьан йогӀу цхьана зудчо къамел доккху. Эй, хьо Ӏумайр ма вара хьалха. Хьо цул тӀаьхьа Ӏумар хилира. Ӏумайр до цхьа берах олуш, жима волуш хенахь олуш дерг. Хьо Ӏумайр алара хьалха. Хьо хӀинца Ӏумар хилла дӀахӀоьттина хьо. А цул тӀаьхьа хьо бусалбанех халиф хилла хӀинца бохуш. Къамел дечу хенахь юххехь волчу накъосто цецваьлла: «Эй, хьо лартӀахь ю ахь хӀун до? ХӀара бусалбанех халиф, амир Ӏумар-Хаттаб ма ву хьо, хьайн къамел деш ю? Хьайн къамел юкъа оза цхьа жиммал», аьлча, Ӏумар-Хаттаб дӀасацаво иза. Вист ма хилалахь, кхин багара дош ма даккхалахь. ВорхӀалгӀа стигал тӀехула волчу АллахӀа шега ладоьгӀна йолу зуда ю иза. Ша муха дугӀур дац цуьнга ла, аьлла, и дийцина яллалц корта а таӀийна, Ӏумар-Хаттаб ладуьйгӀира цуьнга. Аьлча, цу тайпа дерш дуккха а ду, бусалба дино цу зудчунна елла йолу меттиг и вай кхетамашкахь долу, вешан гуттар а и олучу хенахь, дуьйцучу хенахь цхьа чӀогӀанаш а хуьлуш, цхьа белш ийбош олуш долу, зуда йистхула яц, зуда, цуьнан цхьа меттиг бац бохуш дерг, и ислам дин кхетам бац. И мелхо а цуьнан и меттиг ца луш, цуьнан карахь цхьа хӀума дац, цуьнан карахь доьзал кхиор дац, цуьнан карахь цхьа а хӀусамехь лелош дерг дац, цуьнга хоттуш а дац, цуьнга ладугӀуш а дац аьлла, и дерриге а агӀор цхьа меттиг йоцуш, иза дӀаяккхар, и ду керста нахана нисса дезаш дерг. ХӀунда аьлча аса кепара ахь охьатаӀийна йолу зудчуьнга къонах кхиавалур ма вац. Цо муха кхиаве иза? И кхиаво ахь юьтур яц иза. Цо деш долу цхьанна хӀуманна ахь мах хадош ца хилча. А пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу зудчо кхин генара дуьйцур дац вай, цо ур-атталла еш йолу яа хӀуманна цхьаьна муха мах хадош хилла хаьий хьуна? Къаьсттина мархи баттахь, мархи баттахь къаьсттина хьуна лардан а, оьшуш а дерг ду иза, эша даимана а оьшуш далахь а. Цкъаллиг, цкъа пайхамара шена хьалха йиллина йолчу яа хӀумана, яа хӀума иза емал ца йина. Цкъаллиг цкъа. ХӀара дика яц, цкъаллиг цкъа ца аьлла пайхамар. ХӀара мерза яц, цкъаллиг цкъа ца аьлла пайхамар. ХӀара дуьра ю, цкъаллиг цкъа ца аьлла. Я хӀара иштта кхидӀа а, цкъаллиг цкъа. Шена езахь, шена чомахь юй, дӀаю, ца езахь, суна хӀара ца еза олий охьаюьллу. А хӀун баьхьна ду хаьий хьуна цо? Цу зудчун меттиг бу и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ларбина болу. Леррина ша цхьа адам хетта, хьо цхьа адам хетта, хьуна хан йойуш, хьо вижина Ӏуьллушехь, хьала а гӀаьттина, хьуна сагатдеш, И нана елахь, и йиша елахь, и йоӀ елахь, и хӀусамнана елахь, хьуна еш ма яьллий иза. ХӀинца цуьнан дика ца нисъяла там бу, дика нисъелла хила там бу, и дика я ца хууш хила там бу, амма къахьегна-кх цо хьайга юзо гӀерташ. Хьо вузо гӀерташ ца хилла, шена ца ян там бара цо иза. Аччай мел дӀадерзор ду ша аьлла, а там бара иза. Хьо бахьанехьа леррина еш яьллина иза. Масийтта сахьтехь еш цо хьегна долу къа, ахьа шина дашца царна дӀахададо-кх иза. Ма-дарра аьлча, ахь хадош дерг хьайн дерг ду, цуьнан дерг дац. Хьайн мах бу ахь хадош берг. Диканна баркалле хилла ца хиъна хьуна. Им дех дӀаду. Вуьшта аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу зудчо еш йолчу юурчуьнца а цхьаьна оцу кепара меттиг лора цу зудчунна. ТӀаккха цу тайпа шен меттиг болуш йолу зуда юй, цуьнга кхиало иза. Амма цхьа а меттиг боцуш, дийнахь, буса а охьатаьӀош йолу, дош даккха, я шен ойла йийца, я дагавала, цхьана хӀуманца хьуна цхьана меха а ца хеташ йолу зудчуьнга, цуьнга хьуна къонах кхиалур вац. Я къонах зуда кхиалур яц цуьнга, йоӀ кхиалур яц цуьнга, я къонах кӀант кхиалур вац цуьнга. Цуьнга далур дац, хӀунда аьлча ахь меттиг буьтуш бац цуьнан. Ахь цхьана хӀуманна мах буьтуш бац цуьнан. Иштта да. И кхетам цундела, и вайна юкъахь болу, хӀора стагехь шозза болу и кхетам ма, иза бусулба динера кхетам бац. Цу зудчун сий дара иза юха, и дохар тӀедохарца, и тӀедоха аьлла зудчун тӀедилларца ислам дино динарг цу зудчун сий ду. И муха ду, цхьа жимма дахлур ду вай, и кханенна дуьтур ду вай. И цунах сий муха ду. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.